Dorian, nun mi batalas contra alia monstrego en malgranda nivelo. Kaj poste mi iros, se mi venkos, mi iros al la venonta vera nivelo. Ne, mi ne volas fari esti ĉi tie. Okay, mi provas trovi la resanig botelojn kiam mi iras kaj tiel mi ne mortos. Jes, mi venkis. Ha, tio tamen estis danĝere. Okay, danĝere. Mi elektos sanpointojn. Ĉar se mi ne travivas, mi ankaŭ ne povas uzi miajn specialajn atakojn ĉiuokaze. Mi preferas ĉi tiun kaj tio ne gravas. Do mi povas aĉeti... Ups, okej, simple per movi tion ŝajne. Mi povas aĉeti aliajn ekipaĵojn. Ho, tio estas ege bona... No, juvelo. Kaj ĉi tiu estas ne tiel bona. Kaj ĉi tiu mi simple elspezos ĉiujn monerojn. Ho, eble ne, ĉar mi kredas, ke tio estas la sama monero, la sama mono kiun mi ankaŭ bezonas por aĉeti aliajn tipojn de avatarojn. Eble mi ne plu faras tion. Nu, jam nur restas unu alianto, mi ja faros tiun. Ok, do havas multe pli da atak-pointoj, sed ne havas tiun ŝancon por doni tiun resanigbotelon, sed tamen mi kredas, ke tiu estas pli bona, ĉar mi jam havas alian... Jes, alian... ankaŭ mia juvelo donas tian ŝancon, kaj mi volas... pli domaĝi la malamikojn. Tio estas ege grava. Do jen la sekonda nivelo. Kaj kutime unue estas ege granda batalo, ĉar ankoraŭ oni esploris nenion. Kaj... Ho, kio estas tio? Okay, ŝajne nur signifas, ke mi malpli rapide movas tra tiu ringo. Ho ve. Do jes, unue mi esploris nenion, do pro tio... Ho ve! Wow! Mi ne atendis tion. Jes, pro tio estas multege da malamikoj jen. Wow! Mi kredas, ke se oni mortas, ĉiuj malamikoj de la nivelo venos al vi. Okej, nu. Bone, almenaŭ mi atingis la duan nivelon ĉifoje. Kaj ĉu nun mi havas sufiĉe por... Jes, ja, mi povas elekti novan tipon de... eble sorĉisto. Do ĉi tiu estas la kutima sorĉisto, kaj ĉi tiu estas nu... Mi ne scias, ĉu vere estas alia vorto por tiu en Esperanto, sed eble sorĉistino. Mi elektos tiun, kial ne? Mi provos la sorĉistinon. Mi kredas, ke tiu... Avataro uzas bubelojn, jes, bubelojn, vesikojn, kaj simple pli da ili per la speciala atako, por la speciala atako. Mi sufiĉe ŝatas ĉi tiun, mi kredas, ke mi ofte uzis ĝin, kiam mi antaŭe ludis ĉi tiun ludon. Parenteze, mi ne scias, kial mi ne plu havas la...
di un conservation char mi allu di santa vecchia di risca e ti ti ami non so si smulta in ti poi e bla ti win kai ti bon più forti che smulta in anche questa si io su la arba e bla ne oh, yan, yam la, la monster go. Resti ti un battalion di espone. Oh, ne, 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 ancora mi ne di rosti. Non è buona da sti più forte, kai. Esplori qui. Ok. Tiu estas amuza sorcio mi faras tiujn purpurajn purpuraj vezikoj ne aspektas tiel forte se tamen faras sufiĉe bone funkcias. Ok, mi fatto prendo tamen este sclavo ci am yes. Ah, mi credo che ogni prova scusi tiwin yes tiwin io sto snapporto nel momento mine non vuole memoras la morte se ti hai uioi por crei ti hai un buffegoin explorare calti al morti di proxima in malamicon ok la scena ci foi a me estas al varma trietoraggio con neggio calcio. Au! Ah, no, no. Allora mi... Ok, vabbè. No, posso tempo... ...quelcai... ...agioi qui, che la monstro è falliga schiama che li portas malaperas così nel tempo che è l'esempio la botteloi che io donas search a vivpointoi che la esperto libroi che è con i avas equipaggio che io donas chanson che ti aperas doni devas doni ne povas spari ili mi credas por poste nur se oni sparas oh ve ok io mi ne perdis il punto in tia doni ne povas spari ili por la batalo contra la monstrego oni nur povas spari monstroin en iu parto de la mappa de ebbe ebbe estis ma bona idea ne ancora batali contra la monstrego che ami un antaue trovis ci ebbe mi nun provos batali contra gi
type your post your post esplori la cetera della mappa. Ok, mi farò tio. No. Au, au, au. Tio, io mi sta stacco e mi cadas della ave. Della monstra ego. Ve, ne, ne. Ma me ne sciatas che estas arbo, ci tie. Oh, ve, ne, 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 ne. Non volu. Ne. Ok, do. Yeah, nu, se mi jam mortigis tiu, mortigus tion antaue, tiu, amicoin, mi nun certe ne vengus. Se tamen eble mi ne vengus. Tu estas, yes. Un jabuto, un telo. Ve. Ok. Ok. Mi tamen vengos. Ciu ne? Ciu ne? Yes, ja. Mi mortigis in. Huh. Mi ne attendis in. Ciar mi pesca mortis antave. Ok. Bonege. Glavon mi trovis. Ok. Ancora non scias chi significas. Chi significas tiu mogoro no. Che ne gravas. Sana io temas pri sorcerer. Ciar mogo povas esti magic, to magio, sorcerer. Mogo rono. Se estis mogo rosso, au io tia mi attendis che esta temas pri resistenzo contra sorcerer. Magic resistance, sed ne. Eble tamen estas tio, mi ne scias. Felice la moneroj ne malaperas, kaj ankaŭ la ekipaĵoj ne. Ok. Mi ne trovis ringon. Regardas ĉu mi vidas ruĝajn rondojn kiuj mi simple nomos ilin kaptilojn, ĉar kvankam ili eble ne vere estas tie. Ankoraŭ mi ne trovis ĝin. Do, eble oni iam rimarkis ke la sorĉpontoj aŭtomate replenigas nu la la indikilo aŭtomate replenigas pardon. Do oni ne devas tro ŝpari siajn sorĉpontojn, feliĉe. Nur iomete por havi ilin kontraŭ neatenditaj grandaj bataloj. Sed eĉ tiam oni ofte povas simple fuĝi. Ne.
Fugi. Fugi a Fuji mi keres, nincs a köz. Amena kiamoni jam securigis parton de la mapo. Ok, do jen mi keres ke mi... yes. Mi esploris la tuton de tiu nivelo, do nun mi batalos contra la venonta monstrado. Do mi devas iom pafi kaj poste simple kuri, ĉar se mi ne farus tion mi estus en la angulo tuj ĉirkaŭita. Ok, denove mi volas havi pli da san vivpoentoj. Jes, mi preferas ĉi tiun. Yes, ja. Kaj tiu alia ne havas specialan kapablon. Do mi eble mi tamen ĉiam elektos ĉiujn, ĉar mi volas esti pli forta kaj tiel mi ankaŭ povas gajni pli da mono. Kvankam lastfoje kompreneble tio ne vere okazis tiel. Yes, bonegen. Mi trovos multajn ruĝajn botelojn. Ok, tio ne helpis.